Je tiens avec cette tortue une belle occasion de briller devant le roi. Chante, allez! Chante! Mais la tortue reste muette. Chante! Allez! Chante! Salut à toutes et à tous, bienvenue sur la chaîne Nounal Keboulan. Avant de commencer, nous vous invitons à vous abonner à notre chaîne et à activer les notifications via la petite cloche en bas à droite sous la vidéo, ce qui vous permettra d'être informé des prochaines histoires publiées. Ceci étant dit, nous vous souhaitons une agréable écoute. C'est une histoire qui nous vient du Mali, Banta et la tortue qui chante. Banta était le chasseur le plus redoutable de la savane. Tout animal qui passait à portée de sa lance pouvait se considérer comme mort, dépouillé et rôti. Banta faisait fi de l'ancienne croyance selon laquelle l'homme qui tue une femelle gravide ou accompagné de son petit périra lui-même sans descendance. Au demeurant, Banta était père de 3 beaux enfants. Chaque soir, il rentrait chez lui chargé de gibier, portant autour de son cou des renards et des écureuils, dont les sacs attachaient à sa ceinture des lièvres et des pigeons, et tirant par les pieds un zèbre ou une antilope. Il tuait plus que lui et les siens ne pouvaient manger par goût du sang et du meurtre, pour le seul plaisir de tuer. Banta aimait aussi à se vanter et nul ne pouvait le faire taire lorsqu'il se lançait dans le récit de ses carnages. Aujourd'hui, les animaux de la brousse se réunissent sous un manguier pour tenir conseil. Il est temps de réagir et de mettre hors d'état de nuire cet exterminateur avant que tous ne succombent, frappés par sa lance ou étranglés par ses collets. Mais qui osera affronter Banta le chasseur ? Le lion baisse la tête, très intéressé tout à coup par une fourmi qui passe entre ses pattes. Le rhinocéros a justement affaire ailleurs, un rendez-vous de la plus haute importance pour sa carrière de rhinocéros. Et l'éléphant se sent bien faible. Il n'est pas le seul malade. Moi aussi j'ai dû attraper froid, dit le serpent. Quant au charognard, il aura sans doute mangé de la viande trop fraîche. En somme,
Nul n'est assez fou pour défier Banta le chasseur. Le carnage va continuer. Le sang des animaux de la savane coulera jusqu'à la dernière goutte. C'est alors qu'une toute petite tortue se porte volontaire. Elle demande seulement aux autres animaux de rester cachés le lendemain, de ne quitter sous aucun prétexte leur gîte, leur terrier, leur tanière. Banta bat les buissons avec un bâton. Il soulève chaque pierre, puis il renverse la tête et fixe éperdument le ciel vide. Jamais la savane n'a été si calme. En vain cherche-t-il des empreintes dans le sable ou la poussière. Pas un souffle de vie, pas un bruit d'ailes, pas un crocodile dans les marigots. Le soir venu, bredouille pour la première fois. Banta se résigne à prendre le chemin du retour, le cœur rempli de colère et d'amertume. Il n'a pas rêvé. Il a bien entendu les notes claires d'une kora, d'abord. Puis un chant mélodieux semble provenir de ce bouquet de hautes herbes. Intrigué, Banta s'approche prudemment. C'est une toute petite tortue qui chante en pinçant avec allégresse les cordes de son instrument. Voilà qui amusera mes enfants Se dit Banda. et fera peut-être oublier l'insuccès de ma chasse. Et il fourre la tortue dans un sac. Tu ne ramènes donc pas de gibier ? S'écrie son fils en le voyant entrer dans la cour de la concession. J'ai mieux. Répond Banta. Grâce à ma ruse et à mon adresse, j'ai capturé une tortue qui chante. Écoutez-la. Et devant la famille et les voisins réunis, la tortue docilement se met à jouer de son instrument et à chanter. Banta reçoit les applaudissements comme s'ils lui étaient adressés. Je tiens avec cette tortue une belle occasion de briller devant le roi. Pense-t-il. Le lendemain, il se présente au palais et demande audience. J'ai dressé cette petite tortue à chanter pour vous, noble roi. Reviens ce soir, elle chantera devant la cour. Et voici la cour assemblée. Banta tient dans ses mains la tortue prodigieuse. Avec un sourire de triomphe, il l'installe sur un tabouret et pose sa kora devant elle. Vas-y, chante. Mais la tortue reste muette.
Chante, allez! Chante! Mais la tortue reste muette. Chante! Allez! Chante! Mais la tortue lentement rétracte sa tête et ses pattes dans sa carapace. Honte sur Banta! Crache le roi qui n'apprécie guère que l'on se moque de lui. Il ordonne l'exécution du fanfaron. Une potente est adressée sur le champ. Voici Banta à son tour pris au collet. Il suffoque et se débat. Mais inexorablement, il meurt. Et comme une ultime convulsion tord son corps supplicié, dans le silence funèbre, une chora soudain égrène quelques notes cristallines. Puis une voix entonne un chant étrange et gai, tandis que Banta grimaçant rend son dernier soupir. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Si vous avez apprécié ce moment, n'hésitez pas à vous abonner à notre chaîne Nounal Keboulan et à activer les notifications pour être informé de nos prochains contes mis en ligne. Si vous préférez plutôt nous suivre sur les réseaux sociaux, rendez-vous sous la vidéo et cliquez sur le lien bleu dans le texte de présentation.